Maannakkorpiaq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Politikerit suliffissaaleqineq pimoorunnerusariaqarpaat. Aaqqissuusseqqinnerimmi nunatta aningaasaqarnera annaassinnaanngilaat. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarumminni ualimut taama saqqummiussipput. Der ligger en stor opgave på politikernes bord. Inuugujoq, Qanorooq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusianut tunngassuteqarnerusumik sammisaqarfigisassat aallartippoq. Allanilli aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli ajuusaarutigaarput kingusinaartut aallartinnerput. Nunatta aqunneqarnera massakkutut ingerlaannassappat ukiut ingerlanerini aningaasartuutit qaffakkiartuinnavissapput isertitallu malinnaasinnaanavianngillat. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit 2015-imut nalunaarusiaanni ualimut saqqummiunneqartumi uani nalunaarummi taama sakkortutigisumik atuarneqarsinnaavoq. Aaqqissuusseqqinnerillu arlallit pisariaqartinneqarput, soorlu utoqqalinersialinnut soraarnerussutiaqarnermullu aaqqissuusseqqinnerit, ikiorsiissutit nalimmassarneqarneri, akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnerit, inuutissarsiutinik piorsaanerit, suliffinnik pilersitsisut, ilinniartitaaneq, ilinniartitaanerup qaffassarneqarnera, isertitassanillu nassaartoqaqqinngippat sakkortuumik sipaarniutit. Suleqaterput Nuno Isbosethsen saqqummiussinermi ualimut najuttoq attaveqarfigaarput. Nuno, ukua taaneqartut saniatigut suut pingaarnertut aamma saqqummiunneqarpat? Oqaatigisinnaavara saqqummiunneqartut uku nutaartaqarpallaanngimmata erseqqissaatigineqarlunilu nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimasoq. Aaqqissuusseqqinnerit nunatta aningaasaqarniarnera pitsaasumik ingerlalernissaanut naammanngillat. Siunnersuutigineqarlunilu akitsuusersuinerit akileraarullu qaffanneqarnissaa. Una ilanngutassiaq ualimut immiussaq ata takulaariartigu. Primært, at der sker normalisering af Utoqqalinersiutit pisortaniillu ikiorsiissutaasartut siunissami akissaqartinneqassappata politikerit massakkut iliuuseqartariaqarput, tuaviortoqartariaqarporlu. Det er allerede nu ved vi, at kommunerne er hårdt presset og selv Kommunit aningaasaqarniarnerat ilungersunartumik ingerlanneqareerput. Namminersorlutik Oqartussat aningaasaqarniarnertik aamma aaqqissuunniarsarivaat, massakkullu iliuuseqartoqanngippat ajornartorsiutit annertunerussuit nalaanneqassapput. Utoqqalinersiutinut aamma siusinaarluni soraarnerussutisiaqalernissanut aaqqissuusseqqinnerit aamma akitsuutit nutaat landskarsit tamakkiisumik ilorraap tungaanut ingerlariaqqinnissaanut naammannavianngitsut. Torben M. Andersen nassuiaavoq. Vi ved, der er store behov for at få, altså, skabt Suliffiit nutaat pilersinneqarnissaat pisariaqartinneqarluinnarpoq. Inuussutissarsiutit namminersortut piorsarneqartariaqarput. Taamaammat politikerit tamakkiisumik aaqqiissuteqarnissaminnut suliassaq annertooq tigummivaat. Naak ukiut ingerlanerini raajanut, saarullinnut, qaleralinnullu akigitinneqartut qaffassimagaluartut tamanna kisimi isumalluutigineqarsinnaanavianngilaq. Tassami nunatta karsiata ingerlanneqarnera massakkutut ingerlaannassappat aningaasartuutit qaffakkiartuinnassapput. Isertitat uani takuneqarsinnaasut malinnaanaviaratik. Uani aamma takuneqarsinnaavoq naak utoqqalinersianut siusinaarlunilu soraarnerussutisianut aaqqissuusseqqinnerit akitsuutillu massakkut pilersaarutaasut atuutsinneqaleraluarpata. Isertitat aamma aningaasartuutit ima nikingatigissasut takuneqarsinnaavoq. Taamaammallu aaqqissuusseqqittoqartariaqarpoq. Sådan at man i tide får kursen justeret ind, at sådan Siunnerfigisaq piffissaatillugu toraarniarneqarpat inuiaqatigiit atugarissaarnissaat aamma ikiorsiissutit akissaqartinnissaat ataqatigiinnerusariaqarput. Taamaalilluni aamma landskarsit aningaasaqarniarnera patajaannerullunilu ataqatigiinnerussaaq. Isiginnaartunut nalunaarutigissavarput aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum pineqartumut oqaaseqartinniarlugu maanga aallakaatitsivimut aggersaraluaratsigu. Taassumalu saniatigut ornillugu immiullugu toqqaannarnermiluunniit apersorujussuusimagaluarparput. Tamannali periarfissaqarfiginagu ilisimatippaatigut. Taamaattoq Inatsisartunut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani ilaasortat iluatsippagut. Nuunu, maani illit ilaasortat ilaat nikorfaqatigaat. Aap, oqaatigisinnaavara tassa maanna nikorfaqatigigakku Jess Svane. Jess Svane, saqqummiunneqartoq qanoq naliliiffigisinnaaviuk? Tassa saqqummiunneqartumik maluginiarpara ukiorparujussuarni massakkumut ila saqqummiunneqartartut assipajuinik saqqummiussuisoqartoq, taassuma takutippaa massakkut ila iliuuseqarneq annerusumik pisariaqalertoq, taama saqqummiussat pingaaruteqartigisut taakkuujuaannalersimappata ila ilungersunartumillu aamma sangutitsiartornermut takutitsisut ilaatigut, taamaammat piffissanngorsimavoq sukumiisumik Inatsisartut qanoq iliuuseqarfigineqarnissaat. Tassa sakkortuumik oqariartuutigineqarpoq nunatta aningaasaqarniarnera pitsaanngitsumik inissisimasoq. Sukkasuumillu iliuuseqartoqartariaqartoq. Qanoq sukkatigisumik iliuuseqarsinnaavisi? Tassami taanna qanoq sukkatigisumik iliuuseqarsinnaaneq apeqqutaavoq qanoq periarfigisinnaanerluni. Tassa aaqqissuusseqqinnerit assigiinngitsut pinngitsoorsinnaanngilagut, aamma taanna oqaatigineqarpoq, aamma oqaatigineqarpoq ullumikkut sulisinnaassuseq appariartorpoq, kisianni suliassat assigiinngitsut pissanganartut takkukkiartortut ilumut allamiunut inoqartittuaannassanerigut aamma tassani oqaatigineqarpoq. Taamaammat ila inuttut aamma allanngornissamik aqaguinnarmut pinnata ungasinnerusoq isigalugit sakkussanik annerusumik tunioraanissaq siunniuttariaqarparput aamma minnerunngitsumik ilinniartitaanerup iluani. Ersissutigivissiuk una tassa aalajangiinissaq? Aalajangiinissaq ersissutigineqanngilaq, massakkut tikkuarneqartut annertoorujussuit ilagivaat akileraarusersuinikkut immaqa nunatta karsia annaanneqarsinnaasoq. Kisianni uanga oqaatigisariaqarpara illuatungaani taanna saatsittariaqarparput. Inuit toqqaannartumik akileraarusersuinikkut kaasarfiinik aallerneq inunnut sakkussatsinnut nukillariartornermut kinguneqartussaavoq. Illuatungaatigulli uagut nammineq nunatta karsianiit pisortaniit iliuuseqarnissamut aamma suliaqartitsinerulernissamut iliuuseqarutta inuiaqatigiit nukittunerusut inissikkiartorput. Jess Svane, uani oqaatigineqarpoq avaqqunneqarsinnaanngitsut innuttaasut akileraarutitigut assigisaanilluunniit eqqorneqarnissaa pissutigalugu nunatta aningaasaqarniarnera pitsaannginnami. Taanna paasisinnaannginnakkit? Soorunami oqallisissat taakkua aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit tunniuppaat nerliorpaat oqartutik iliuuseqartariaqalerput Inatsisartut. Kisianni massakkut aamma ajunngitsorpassuarnik tikkuartuivoq, aatsitassarsiorfiit mikisut nunatsinni iluaqutaasut massakkut aallarteralerput, qalerualinnik aalisakkanik tunisassiornerup akiatigut qaffakkiartorpoq. Kisianni taassuma saniatigut aamma iliuuseqarfigisariaqakkagut tassaapput qaleruaqanngitsut aalisagarpassuit akileraarusersorneqarnatik massakkut annissuunneqartut. Jess Svane, qularnanngitsumik tassa qamani ataatsimiinneq aallartippat oqallisissaqarluarpusi. Taava studiatsinnut Siiva Sivert Olsen, illit aamma pulaartoqarputit. Aap, maani nikorfaqatigaara Inuit Ataqatigiit sinnerlugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Peter Olsen. Peter, nalunaarusiaq una nutaartaqarpallaannginnerartoq, ilissi maannakkorpiaq iliuuseqartoqartariaqarneranit qanoq imaluunniit nutaartaqarpallaanngitsoq ilissi qanoq naliliiffigaassiuk? Aap, tassa qujanaq. Tassa taanna nalunaarusiaq aamma Inuit Ataqatigiinni taanna eqqartorparput aamma tigusimavarput, nalilersorlutigulu aamma. Soorlu aamma aatsaannguaq oqaatigineqareertoq aamma, soorlu ajunngitsortaqarlunilu aamma ajortortaqarpoq. Tassa naatsumik oqaatigissagaanni ajunngitsortaa tassa uaniikkamik ila aningaasaqarnerput qanga siornatigut ajungaatsiarsimalereersoq massakkut ajunnginnerulaaleqqavoq pissutigalugu aalisagartassagut imaluunniit aalisakkat avammut tunisartakkagut massakkut akigissaalernikuummata. Taamaattumik taanna ilaatigut peqqutaalluni tassa aningaasaqarnikkut tungaatigut pitsaanerulaartumik inissisimavugut. Kisiannimi oqarput suli pitsaanerusariaqartoq aammalu aningaasatigut qanoq ingerlatseriaaserput taamaaginnarpat. Taava inuiaqatigiinnut akisoorujussuussaaq. Aap, tassa taanna ilumoorami, tassa taanna ilaa aamma eqqaaniaraa taanna aamma ajortortaqarpoq, ajoqutitaqarlunilu tassa imaappoq ila piffissap ingerlanerani aamma taanna nalunngilarput, ila siunissaq eqqarsaatigalugu pilersuisussat ikiligaluttuinnartussaapput, pilersorneqartussallu amerligaluttuinnartussaallutik. Taamaattumik ila aningaasartuutit tassuuna isertitatsinninngaanniit annikinneruleriartortussaagamik, taamaattumik tassani ajornartorsiuteqarpugut, tassanilu annertuumik suliassaqarluta. Tassa aaqqissuusseqqinnerit, qanoq aaqqissuusseqqinnernik suliassaqangaatsiarput, kisianni oqarpoq aamma tassani aaqqissuusseqqinnerit naammannavianngillat, suliffinnik pilersitsisariaqarpusi. Ilissi illuatungiliuttutut suliffinnik pilersitseqataanissassinnut qanoq iliorniarpisi? Tassa ilumoorpoq ullumikkut suliffissaaleqineq annertuupilerujussuuvoq, naak ilaatigut appariartulaaraluartoq, kisianni suliffissaaleqinermi peqqutaasoq annerpaaq tassaagami suliffissaaleqisut amerlanerpaartaat ilinniarsimanngitsuugamik. Tassa taanna ilinniarsimanngissuseq annertupiloorujussuarmik nunatsinni ajornartorsiutaavoq. Suliffipassuaqarpoq, suliffissarpassuaqarpoq, kisianni taakku inuttassaqanngillat pissutigalugu Kalaallit Nunatsinni innuttaasut ilinniarsimasut ikippallaaqimmat. Tassa taamaattumik imaappoq suliassaqarpugut ilinniartitaaneq, ilinniartitaaneq, ilinniartitaaneq taanna annertuumik massakkut, qanoq sulissutigisariaqarparput, ingerlattariaqarparpullu, meeqqat atuarfianni tassani annertuumik suliassaqarpugut. Tassani kingullermik takuneqarsinnaavoq qanittukkut nalunaarutigineqartoq akuersaarneqarsinnaanngilaq ila nuna tamakkerlugu ila meeqqat pingasuinnaat, meeqqat atuarfianni naammassillutik, qanoq, ilinniagassaminnut aallartissimasut, ingerlaqqissimasut taanna ila kialluunniit akuerisinnaanngilaa ikippallaarujussuaq. Ikippallaarnermi millisinneqassappat taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Tassa soorunami ila meeqqat atuarfiat taanna uagut, qanoq nukittorsarusupparput, tassani iliuuseqarusuppugut, tassaniikkami ajornartorsiut annerpaaq. Taava taassuma saniatigut aamma Naalakkersuisut pilersaaruteqarput piareersarfiit aappaaguminngaanniit soorlu, millionerpassuarnik, amerlanerusunik aningaasaliiffiginiarpaat ilaatigut taanna aamma suliffissaaleqineq akiorniarlugu. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqarnarpoq uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit immaqa piareersarfiit aap peqataaffiginikuuvugut pilersitseqataaffiginikuullugu kisianni taakkuussanngillat aqqutissaasut aamma, qanoq, iluarsiissutissaasut taakkuussariaqanngillat aamma taassuma saniatigut højskolit ila aamma eqqarsaatigisariaqarpugut aamma atorluartariaqarpugut taava taassuma saniatigut aamma ilinniartitsineq soorlu EFG-ni imaluunniit ila, sanaartornermi mekanikerit allaffimmilu sulisut taakku. Peter Olsen, aap, qularnanngilaq, una aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit saqqummiussaat Inatsisartuni ataatsimiilerussi soorlu Nuunup oqaatigisaattut oqallisiginngaatsiassasi qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Aasianni napparsimaviup innaallagissiutaata ippassaq ikuallaleraluarnera politiinit misissuiffigineqaleruttorpoq. Tassa massakkut misissuinerit suli ingerlavoq. Kisianni, massakkumunngallartoq, ikuallatsisoranngilaq, piareerluni ikuallatsisoranngitsoq uppernarsinnarsinnaavarput. Napparsimaviup innaallagissiuteqarfiani ikuallattoqarnera ualikkut ataatsip missaani pivoq. Taava takanunga apuukkatta paasivarput annerusumik puju, siaruaatinngitsoq. Taamaattorli. Arlaannik peqquteqartumik pujoq, annertusiartorpoq, taava annertusiartornerani tassa, qimarnguppagut, napparsiveqarfimmiut. Napparsimavimmilu uninngasut sulisullu eqqissisimasumik napparsimavimmiit qimarngussuunneqarput. Napparsimavimmi, malittarisassat malillugit sulisut, qimarngussorneqarput. Aasianni napparsimaviup innaallagissiuteqarfiani ikuallanneq annerusumik napparsimavimmut ajoqusiinngilaq. Maannalu napparsimavimmi uninngasut sulisullu napparsimavimmut utertinneqarsimalereerput. Ikuallannerullu aallaavia politiinit misissorneqalereerluni. Ikummatissaq qaffappata Qaasuitsup Kommuniata aningaasaqarniarnera tunngaviatigut qajannarnerulissaaq. Qaasuitsup Kommuniata borgmesteria tusagassiuutinut allappoq. Ikummatissat akiinik qaffaaniarnermi inuit avannaani isertitakitsut kiisalu aalisartut piniartullu nunatta isertitaatigut annertuumik pilersueqataasut eqqorneqassapput. Taamaattumik Qaasuitsup Kommunia akerlianik isumaqarpoq tassalu Namminersorlutik Oqartussat aaqqissuussaanerannik aningaasartuutikillisaaneq pisariaqartoq. Soorlu Qaasuitsup Kommunia taama iliortoq. Borgmester Ole Dorph allappoq. Nuna tamakkerlugu ineqartut katillugit 4000 missaanniittut ilaatigut aamma ukunani ineqartut naalakkersuisut aningaasanik aallerfiginiarpaat. Inissiammi ilaat qanorluunniit nutaanngitsigigaluarpata qaammammut akiliutit ukiortaami qaffanneqartussanngorput. Ernumasoqalereerpoq. Suliffeqarnani ingammik aappaa kisiat isumalluutigiinnarlugu inimi ingasapput aki qaffalersoq. Qaffaanissamullu politikkikkut illuatungiliuttut maanna akuliupput. Ernumanarpoq taamatut nunatsinni ineqarnerup tungaatigut inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni. Inip paasissutissiissutigisinnaavaa attartortut 398 akilinngitsuukkanik akiitsoqarneq pissutigalugu anisitaanissaq maannakkorpiaq utaqqimmassuk. Inissiammi makkua inoqanngitsut amerlaqqinnissaat aarleqqutigineqalereerpoq. Tassa inuit akissaqanngitsut, inuit angummanniapilooreersut taama amerlatigitillugit inuk akiliisinnaanngitsoq akiliisinniaqqinneqarsinnaanngilaq qaavatigut. Allagarsisorpassuit 4000-it missaanniittut ilagaat ilaqutariit Josefsenikkut. Nuannerpallaanngilaq taama akitsortigisumik ineqartoq. Naalakkersuisullu pinasuartumik aaqqiissutissanik ujartuisariaqartut politikkikkut illuatungiliuttut isumaqarput. Ineqarnermut naalakkersuisoq sapinngisanit naapertorlugu aningaasat pioreersut aningaasat nunatsinni iluani periarfissanik ujarlertariaqarpoq. Tungaanullu attartortut eqqugaasussanngornersut sillimmartaartariaqalissapput. Qaammammut nerisassarpiarnavianngilagut. Annikitsunnguamik tassaqalunnimi sinneqartassava. Partii Naleqqamiit ilaatigut ineqarnermut akiliutit pillugit Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaanni oqaluuseriassanngortereerput. Ineqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen ullumi oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Europami qimaasorpassuarnik EU-mi nunat ilaasortaqassanik qimarngutitaqassanersut agguataarniarlugit Tysklandip kansleriata Angela Merkelip Finlandimi ministeriuneq Juha Sipilä peqatigalugu nunat ilaasortat ullumi ataatsimiigiaqquai. Qimaasut 120.000-it qanoq agguataarnissaat eqqartorneqarpoq. Wir sind uns einig, dass wir die Fluchtursachen bekämpfen müssen. Das ist natürlich Qimaasut qimaanerannut peqqutaasut aaqqinniassallugit isumaqatigiissutigaarput. Imaapporlu Syriami sorsunneq unitsittariaqarpoq. FN-imi qimaasut pillugit suliniaqatigiiffiit World Food aamma UNHCR oqaloqatigaagut, qimaasullu najugaqarfianniit qimaasarneq unitsinniartariaqarparput. Tyrkiap killeqarfiata killeqarfiillu allat illersorneqarnissaat pillugit oqaloqatigiippugut, soorunami aamma EU-p iluani pissusissamisoortumik agguataarinissaq eqqartorparput. Somaliami illoqarfiit pingaarnersaanni Mogadishumi præsidentip illussaarsuata eqqannguani imminoriaatigalutik qaartitsisartut qaartitsimmata inuit sisamat toqutaapput. Qaartitsisut præsidentip najugaqarfiata aamma ministeriunerup Inatsisartullu siulittaasuata najugaqarfigisaata eqqaani ungallut qanillattorpaat, tassanilu biili qaartillugu. Sakkuluut marluk allallu marluk Somaliameersuunngitsut toqutaapput. Qaartitsineq ima sakkortusimatigaaq biilit sanianiittut aamma ikuallasimallutik. Ajortumeeriniat Al-Shababimeersut saassussinermi akisussaasuullutik nassuerutigaat. Tyskit biililiorfiat Volkswagen ajornartorsiortorujussuuvoq. Biililiorfissuummi biilit USA-mi tuniniagassatik oqartussaniit misilittarneqartussat mingutsitsinermut killigititaasoq anguniarlugu mingutsitsinernik annikillitsisunik motorinut softwarelersuisarsimapput. Atortorissaarut NOx-imik aniatitsinermut annikillisaataasoq biilinut misiliutissanut ikkunneqartarsimasoq biililiorfimmut akisunaarneqartussaavoq. 120 milliarder koruunimmi tungaanut USA-mi avatangiisit pillugit oqartussanut akiligassinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Biilit dieselitortut misiliutaasunillu mingutsitsinerusut cyaninaarinikkut 482.000-it USA-mi tunineqarsimapput. Tassaallutik Volkswagenimeersut Audimeersullu. Taakkulu 2009, 2015-illu akornanni tuniniarneqarsimapput. Una angallat assimi takuneqarsinnaasut immaqa angallatitut isikkoqarpallaanngikkaluarpoq angivallaaranilu Atlantikoq ikaarlugu angallatigineqarsinnaanera ilimanarpallaanngikkaluarpoq aamma. Angallalli immami cykelitut atorneqarsinnaasoq angallatigalugu franskeq Qaqortumiit Frankrigip tungaanut angalassalluni pilersaaruteqarpoq. Didier Boin silaannaap kissatsikkiartornera pillugu oqalugiartarnerminik angallammillu ingerlataqarpoq. Taassuma angallat una angallatigalugu marloriarluni Atlantikoq ikaarnikuuaa maannakkullu misileeqqinnialerpoq. Angallat atugassani imaani cykelitut atorneqarsinnaasoq misilittagaqarfeeriaramiuk aarlerivallaarani aallarnissi pilersaarutigaa. Et voilà, donc après, moi, avec le bateau, j'ai déjà fait 18 000 kilomètres. 18.000 kilometerit atorlugit angalareerpunga. Atlantiku arlaleriarlugu ikaareersimavara. Suniarnerlunga ilisimalluarpara. Taamaammat suna tamarmi pissusissamisut ingerlassasoq naatsorsuutigilluinnarpara. De Beauvoisilli qaqugorpiaq aallarnissi suli aalajangersimanngilaa aningaasaliisussammi kinguaattooruteqarfigalugit unnerami. Silali apeqqutaatillugu aqagu aallarniassagaluarpat qanoq issanersoq tassuugu takusinnaassavarput, silamimmi ilimasaarut saqqummiunneqalerpoq, uagut aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.